Buon bapò Buon bapò Buon bapò Buon bapò Ma cazzo fa le foto e i video lì Psssss E su di qua E fa mangiare la panna cotta in Pasqua Se vada per via E questo è il mio vento E si Basta Ho capito Panna cotta Annaffiata col borghetti E' sempre quella Era quella che c'era 30 secondi fa E' sempre quella